foigambor formadde, diyan di fúniya hotá. Zettót mazé bóle Romzan macór foila din tarík golibo, Allah bóle asmanor zedún dorwaza asé, ín beggín Allar bondallai otometik kúli dibo. Alhamdulillah. Allar bonda zetó zendilla sual goré, endilla dua Allah kobul goribo. Noóile fottí uggwá Allar bondallai diyan dorwaza asé de bóle. Ekkán dorwaza de amol uçibo, arekkán dorwaza de rizuk lamibo, diyan dorwaza. Kintu zedún Allar bonda duniyait asé, un beggúnolla Romzan tarikor mazé beggín kúli dibo laibo. Alhamdulillah. Beggín kúla. Etolla musolman báiyain ól, arek riwayatot formade, وفي رواية, asmanor dorwaza kúli dibo mani, Allah bóle zedún maincé Romzan Córif aiccé de yián zodi kúci óibo, Romzanor foila tarikot Allar bondallai jonnotor anctó dorwaza kúli dibo. Alhamdulillah. Yar fore formade dorwaza kúli dibo de no, وغلقت أبواب النار. Allar bonda zune ruza dóribo, ónollai jahannamor dorwaza bondo gorí dibo. Alhamdulillah. وسلسلت الشياطين. Ó Allah, Romzanor hátore hotí haz gorí sóiya bái, honó giya dini din diya haz goríle, 500 tiya de, ek ottó dui ottó bad de bái, haz goríle, Allar bonda zettót mazé Romzan macór ruza dóribo, íballai ruza no dóitto roti asmanor dorwaza kúli dibo. Alhamdulillah, ekkán laf. Dutiya lombor mazé jonnotor dorwaza kúli dibo. Aijja ruza tarik, foila tarik aiyér diya. Titiya lombor mazé zai, Allar bonda ónolla bóli jahannamor dorwazare bondo gorí dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé musolmanor balega maiyafua de morotfua, ze cóitane añáre gan zaibolla uskai der, bafmar naformani goríbolla uskai der, endilla ki no hoó, gunar ham goríbolla uskai der, tula der, namaz no foríbolla tula der, endilla cóitanore bóle Allah Romzan macór mazé koid gorí felaibo. Alhamdulillah, ziyól mari dibo. Hal hátore Allar bondar ruza tákibo de yiánor hátore edin haz goródde. Fottóm lombor asmanor dorwaza kúli dibo, dutiya lombor jonnotor dorwaza kúli dibo, tin lombor mazé zaiyóre jahannamor dorwaza bondo gorí dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé ze cóitane naki añáre namaz foitto no der, bibinno gunar haz goríbolla tula der, endilla cóitanore Romzan macór foila tarikor mazé ziyól mari felaibo. Alhamdulillah. Ei Romzan macór mazé etolla guná goitto mon no hoó de Allar bondattú. Cóitanore ki gorí félaibo? Ziyól mari félaibo. Allah, Allah. وفي رواية, Allar arek riwayator mazé foigambor formadde, فتحت له أبواب الرحمة. فتحت, kúli dibo Allar bondalla rahmotor dorwaza kúli dibo. Alhamdulillah. Romzan macór mazé Allar rahmot bóle zor fori foribo. Yá ki re bái? Sonabot na ká fura bóle. Oma sonabot hobbor sole bana fara na bad de. Dobar ói giyé de añárar mosjidor mazé. فتحت له أبواب الرحمة. Romzan macór mazé rahmotor dorwaza kúli dibo. Rahmotor dorwaza. Rizuk faragot. Yá tormuz hái faron na? Romzan deiba de dua dorani tormuz asé, tormuz asé hoi. Zetó ruza fore zaibo, ki ore zagoi. Ken rizukor faragot gorí diyé de. Ín Allar bondallai hánare feri gorí dibo, guná maf gorí dibo, jonnotor dorwaza kúli dibo. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ettór mazé musolman báiyain ól, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ruza foila uwar din bóle koborstanot giyé, ki faida sóiya Romzanor macot ziyarot goráite giyé de, hon macot giyé de? Ruzar foila cúrut ruza tákibar giyé de asór ottó. Zai baade bóle dekédde Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye notún kobor uggúa dekér bóle. Holla, goto háftar bicí bar accílam de hoóde. Kobor ibá no dibó hontú ailá. En hoiré notún kobor uggúa zettót deikké, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bóle, Allar dorbarot dua goré, "Ó Allah, manúic ibá ki koboror mazé cántit asé náki ocántit asé? Robbal Alamin, añí no dekír. Ó Allah, manúic ibá ki cántit asé náki ocántit asé? Añáre ekká zanai dile gom óibo. Añáre ekká zanai de, zanai do na." Erfore bóle Allar hañsé dua goré, ruza loi, ruza loi dua goille yián bóle Allah rod no goré. Hadisot asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام لا يرد دعوة. Foigambore formadde, ruza tákile manúic ókkole dua goille bóle Allah duare rod no goribo, fotafot kobul goribo. Alhamdulillah. Musnad Ibne Abi Shaibar hadis ibá foijjí de ibá. Allar bandare ruzar obostár mazé dua goille dua yián rod no gori, Allah dua kobul goribo. Alhamdulillah. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu dua gorér, "Ó Allah, koboror obosta hoilla de añí no zani, zodi ibá hostot tákile, manúic ibá zodi nuksanit tákile, manúic ibá zodi azabot tákile, ó Allah, dilam añáttu beci ocánti lager. Azabot asé náki cántit asé, añáttun beci ocánti lager. Robbal Alamin, tui añáre ekkán keramot dehá, manúic ibá ki azabot asé náki cántit asé, yián añáre ekká dehá." En hoi zettót dua goijjé, Allah bóle, koboror ziyán náki muúntu partition asé, meçi asé, en bóle alok gorí félaiye. Subhanallah. Ki gorí diyé de? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhulla dorwaza kúli di félaiye. Hadi hadi dua maigge de. Saádde bóle Allar banda zibá notún kobor dofon diyé, Ali rodiyallahu taala anhu saibálla saiyé. Saádde íbare bóle sairó rafottún jahannamor oine bera dóijje de dekér. Nauzubillah min zalik. Kitabot leké de Khutbatur Ramzan. En hoil kitab uggúa asé, 3 lombor jildor mazé asé. Oma? Aró perecan ói giyé Hozorot Umar, Hozorot Ali rodiyallahu taala. Hozorot Ali rodiyallahu taala toratori sójidat fori Allar hañsé hañder. Manúic ibá bóle Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur ikká sai, "Ó Hozorot Ali, añára onor mata hati accílam de, onor hotá no mani beci hostot así koboror mazé, nomaz no fori, ruza no táki. Yíanolla bóli Allah pake jahannamor oinor mazé, koboror mazé, añáre jahannamor oinor mazé raikké, koborot táite táite jahannamor oin mosollot goijjé de, koborot táite táite añáttu jahannamor oin buk gora forer. Tui ekká rahám korom gorí añáre maf gorí do, Allar hañsé ekká dua goró, añáre ekká azabottú basaibólla. Azabottú ekkán hala. Zeto boro ducmon óuk goi, góror mazé oin dille mottor age ítar góror sal báñgito sa. Kiyá? Ín monot no táke, ducmoni, ducmoni dilottú zagói oin dille. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu toratori sójidat fori giyé, "Ó Allah, añáttu manúic ibá koboror mazé zolotte deki añár dile bordac no óiyer, ó Allah. Tui te añáttu baré, tuáñttu rahámot beci añáttu baró. Añí uggúa gura onor bonda óiba de, añáttu rahám aile, onottú rahám gora foribo. Allar onor bonda íbare jahannamor azabottú hálas gora foribo. Noóile aijja ítattú uiththóm de." E hoór kual bazari hádas gorí. Hañte, hañte, hañte Allah Rabbul Izzote Ó Allar banda, zibá niki koboror mazé óne zolodde deikkó, íbar azaboré lefélai Allah bóle kobor azab maf gorí diyé. Alhamdulillah. Allattú fusár gorór murakabar cókole, ó Allah, manúic íbaré ek kisimor azab, jahannamor óinor azab, koboror mazé engorí ká zolat diyós, óni azab ká goijjós tui Allah. Er hoi sual goijjé mottor murakabar cókole, Allah bóle elka gorí diyé dé, elhamor maiddome zanai diyé, ó Hozrot Ali, añár Habibor zamai, e manúic íbaye añí foroz goijjí dé Kuranor mazé ruzare, Romzan Corifor ruzare ruza no roittó, aró nica gaza beci háito, coriyotor belan haz goríto, eilla uggwá Islamor ducmon, íba añár ducmon boni giyé goi, añár hukum no mane dé tolla, íba moijjé mottor koboror mazé óni azab gorí dé, óni azab nazil goijjé dé, ónor azab. Allahu Akbar. Musolman báiyain, ze honikka fura Romzanor mazé uggwá ruza honikka zodi córiyi uzur sára, ocúk bicúk sára honikka eri di félaiye, zibon fura hayat borabor zodi ruza dóri dile, uggwá ruzar borabor no óibo. Ken borabor no óibo dé? Suwab hom mazé no óibo. Borabor no óibo. Endilla fozilot ola ruza. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhur riwayat, hadise kudusir mazé formadde, añí Allar bondare ekkán amol goille eke 10cán diyum, eke 700 guna suwab foristara tar bondare diya faiyum. Kintu añí ruza táikke dé ítarar suwab añí Allah nizor kudurotor háte diyum. Alhamdulillah. Allar kudurotor háte bóle ruzar suwab dibo dé. الصوم لي, ruza añálla, وأنا أجزى به، وأنا أجزى به. Ruza añálla táke dé, ruzar suwab añí Allah nize diyum, otóba arek ruwayate formadde, ruzar suwab diya hotá zane dé, añí Allah ruza táikke dé manúic únolla ói zaiyum. Allah ruza táke dé ítara logile jonnot faite báfa foribo na? No foribo. Etolla musolman báiyain, aiyédde Romzan macor ruzare añárattú zodi iman táke dé óile suwabor acá loi jonnot faite mone hoó dé óile añárattú dóra foribo na ze? Ruza dóribar somot Foigambor sallallahu alaihi wasallam formaiye dé báiyain, Caban mac ziyán asé yián bóle kolbore saf gorí de mac. Romzan mac ziyán asé yián Allar bondar gunáre furi félaibo. Ónore zodi kolb saf goríle, ruza tákile ónottú gom lagibo. Yá kolbor mazé zora dóitte dóitte háitte giyé, óde óde azan dile gán bar, en gore, on gore. Kintu Romzan macor agor mac ziyán Caban mac asé, yiánor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci ruza dóritto. Yahá tak ekku mac lagatar ruza dóri, ekku Romzan ruza dóritto. Eno asé. Kiyá kolb saf gorí felaito. Allahu Akbar. Ó musolman bái bondú ól, Romzan macor ruza no dóribolla, Allar banda gunát ninnam tákibolla. En en Kiristan wagaira wagaira zat ókkole en en ham nela dibo, cukkurbaró ham gora foribo, cunibaró ham gora foribo, ham ókkol feri gorí dibo. Ruza no dóribolla zai no fare. Kiyá? Gunát bade bazi zaibo fán manúic. Gunáttu hári no fare fán. Ze hono prokare manúic hóti zaibo. Din Islamottú dure zaibo fán. Yá ham beci no homaiye hoó. Sai ana asor nomaz, zuhur nomaz ek katar dóri hoó sair zon. Edile ki? Amma kessú no, se ago ki? Ete keén goijjó? 11 mac foijjonto tui haz gorí baade tui foicá dóra gorí no faro, Romzan macot fariba de, tuwang goriba de na? No óiba. Tóile musolman báiyain, guná zettót mazé beci ói giyé goi, ó banda, Allah formadde ruza sóiyi óite, kolob saf óite, tuáñrattú ki gorá foribó hoór né? يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó iman ainné de Allar banda, Allar bandi ól, tuáñrattú zodi Romzan Córiforé somman goitté mone hoó de óile, Romzan macór ruzaré fúl bábe rakíte mone hoó de óile, goijjí de guná inottú Allar hañsé maf saá foribó. Toubaye nasuha gorá foribó. Toubaye nasuha haré hoó? En bábe touba gorón, ze touba goríle gunár ikká ar diyan uddá no don, yiánoré hoó de toubaye nasuha. Ze honóke toubaye nasuha goríbo, Allar banda íbar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, zibonor guná maf. Touba goille Allah guná keén maf goré sóiya. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu bóle, ek din fozor nomaz fori górot giyé. Buhárir mazé asé. Zai baade bóle saá de uggwá maiyafua duri duri Abu Hurairar góror mazé giyé. Zaiyóre hoó de, "Aba Huraira, óne to Allar poigamboror sahábir bútore beci adorjo sahábi, beci poigamboror suhbotot asé de manúic, ónor hañsé aiccí de, añí bodda guná gorí felaiyí." Hoó de, "Ki guná?" Hoó de, "Añí oboido haz gorí, alga furuc loi beneká, alga furuc loire milmilap goríyore, añár feçot uggwá bacca óil, íba bacca íba duniyar óiye mottor, añí gola sibi mari felaiyí, diyan bodda bodda guná goijjí, ekta beneká areggwá morot loi zena goijjí, zena gorí baade añáttu uggwá bacca óiye, íba duniyar óiye mottor añí gola sibi mari felaiyí. Ó Abu Huraira, Alla hono touba goríbar surot asé né? Touba goille touba kobul goríbo Allaye? En hoiye mottor, hé? Ki touba, touba tui? Kotol goijjó de maiyafua uggwá giyón né anto? Hoóle ze zar mazé dóra di. Ecár nomaz foitto giyé de Allar poigamboror hotá yián tuillé. Ya Rosulallah, din din tiya mone no accíl. Eilla eilla uggwá maiyafuaye zena gorí baade fua uggwá óiye bóle, íbare gola sibi mari felaiyé, íballa ki toubar hono surot asé né? Uma? Hoi fusár goijjé de hotá añí dóijja mari dóra di. Ebar ammá Hozrot Abu Huraira Allar poigambor hoó de, ó Abu Huraira, Allah Kuranor mazé formai de né, keén hoi Allah Kuranot, Allar banda zedún iman ainné de Allar banda asé, óne zodi Allar hañsé eklasor sáte touba goríle, goijjé de kobira guná, sogira guná, corminda ói zodi Allar hañsé touba goríle, Allah íbar zenar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zena goillé dile fuain gola sibi mari felaile Allah guná maf gorí dibo. Allah keén Rahman Rahim deikkó na. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó iman ainné de manúic ól, tuáñra Allar hañsé touba goró, kella touba, toubaye nosuha goró. En bábe touba goríba, ze touba goríle gunár torof ar matá ruju no, en gorí Allar loi wada goró. E bábe wada goríle Allar banda zibáye niki touba goijjé, íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Hoó de onora gaa gaa maf saité, maf saité hoiyé de Allaye. Ze Allar poigamborore no manaito, Allar Allagiri zahér no goitto, asman no manaito, zobin no manaito, e poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, ó manúic ól, توبوا إلى الله, tuáñra Allar mikká ruju ó, Allar hañsé touba goró, فإني أتوب إليه في يوم 100 مرة. Añí fottí din 100 bar, 100 bar Allar hañsé añár gunáre maf sai, alhamdulillah. Allahu Akbar. Hone saá de bóle, Nobi, poigambor, zin Allar rosul asé, ínottu guná asé né? Ín beguná masum. Tóu guná maf saiyé, Allaré dhoraiyé de. Añí fottí din 100 bar, 100 bar Allar hañsé gunáre maf sai touba gorí 100 bar. Poigambor zodi guná no táke bade 100 bar touba goríle, añáttu 100 bar gora foribó. Yá touba goríle hoile na, touba, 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 galas ba, suar mari di. Ei touba niki? Touba mani Allar hañsé hát tuli, "Ó Allah, yar age no buzí guná gorí félaiyi, ehón buzonot aiccé, goijjí de guná maf gorí de, ar no goríyum." En hoi zodi touba goríle, toi Allar bondar guná maf gorí dibo. Incállah, Allar hañsé añára onora beggúne touba gorí faijjum né de? Romzan mac diyanor mazé Allar bondar guná cúde maf goríbo. Te maf goille Allar poigambor formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Hóde touba gore de manúic hondilla hobar né? Nizor gunáre samne rakí touba goríle, bolke manúic ónottún guná nái fán. Alhamdulillah. Hóde añárattú touba to gora fán, añárattú guná niki? Oma, keén guná niki? Allar poigambore hádisot guná no, yián formai der. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. Zedún boni Adam asé, beggún bóle kosurwar, hótakar, kosuriwala. Allar nozdikor mazé okosuriwalare beci fosón gore, ziba kosuri gori touba gore, manúic ibare Allah beci ador gore. Ei hísabe tóile ador gore de Allaye touba gorile, añárattú touba gora foribo né ze? Becók touba gora foribo. Kiyá? Romzan macor ruzar fozilot hásil gora foribo óile, añárattún goijjí de gunáttun Allar hañsé maf saá foribo. Noóile gunár ikká zaibo de gaza diya. Etolla musolman bái añára, Allah Kuran pakor mazé formadde, Romzan mac eto boro óiye, touba gorí ki Romzan macot za fore? Ete zai no fare niki? Biyare za fare. Hóde Romzan mac boro de kiyólla hoi fare né? بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Kuran formadde, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Añí e Romzan mac hóde yiánor mazé 30 fara Kuranore añí Allah Romzan macor mazé nazil goillám. 12 macor bútore hon macot nazil goijjé de Kuran? Romzan macot. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Kiyólla hoibar bóle? Kuran Córifore Romzan mac ibát nazil ká gora foijjé. Zedún 12 macor bútore mac asé, ere bútore beci fozilot ola mac de Romzan mac. 12 macot kitab duniyar mazé zedún Allah pake duniyar mazé nazil goijjé 104 gua kitab, ere bútore Kuran boro, boro de tolla Kuran nazil goijjé de Allah 12 macor mazé. Allah formadde, añí Romzan macor mazé Kuran zibá tuáñrar góre góre asé, zibá uzu sára dóri no fare, zibár loi hór bazile hór dami ói zagói, endilla gas bazile gas dami ói zagói, lá bazile lá dami ói zagói, Kuran ibáre Romzan macot nazil goillám. Hór bazile zuzzan, óra na? Kuran loi baijjé mottor dami boille, riyal ottor mazé Kuran loi baijjé mottor yiánor uçto no sá dami boni giyói. Kuran loi baijjé de tolla. Ó musolman bái ókkol, Kuranor hotá Kuran loi ze honikka bazibo, Kuran mutabek solibo, manúic ibá dami bonibo. Ken dami? Añáre zodi fonná no foittam buli uggwá awam bái hoito. Ettór mazé Kuran loi baijjí, Kuranor tofsir foillám. Ehón alem uzur hoór, Kuran loi baijjí, hádis loi baijjí mottor nam bodoli giyói. Kuran loi bazile nam bodoli zaibo, bála nam neelibo. E bála nam neele de kitab ibá nazil goijjé de Romzan macor mazé. Kiyólla? Kuran ibá góre góre bazai dibolla né? No, هدى للناس. Manúic ókkolore Kuran ibáye hedayot goríbo. Ken hedayot? Kuran ibár bútore nomazor hotá asé, nomaz forile jonnot faibo. Kuran ibár bútore ruza asé, ruza tákile jonnotor dorwaza kúla tákibo, jahannamor dorwaza bondo goríbo. E ruza tákile Allar bondare age goijjíl de guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. هدى للناس. Kuran ibáye manúic ókkolore hedayot goríbo. وبينات من الهدى. En en bayyinat ókkol, wazeh dolil ókkol Kuran ibár bútore asé de. Ze dolil ókkol bondar mondu forile Allar bonda ín hedayot yafta bonibo. Ín mone hedayot ola bonibo. Hozorot Umor dawa házar loi zargói de, lefene Gazi Muhammador holla, nauzubillah min zalik, aniyum de, ek gañti laillum de, zaite zaite zargói. Fottóm mazé uggwá bura maincé hoódde, "Yá ki re Umor, suk tuk lagí gum hom giyó niki? Aró dokkán házar de házar, haré kummaitto zon fán lage." Hoódde, "Zaidde ni, kummaitto zaidde no, doyalle Muhammador holla aniyum de, nauzubillah min zalik." Hoódde, "Ere no zais, age tuáñr gór sáf gorí di." Kiyá? Gór no kusai, kusai félai di deri, yó gór sáf goitté hoó. Insaf asé, beçe giya rakí de na, sáf goríbolla. Hoódde, "Ella no, tuáñr boinor zamai loi, tuáñr boin loi, musolmane ki, ki ki fore sógoi na?" Ó mara zagat de, sura Tohár telawot gorédde, dhoóñr dhoóñr gorí. Gorí gorí guccá ola to, mari lo, uthur uthur gorí félai ek mot. Baade zettór mazé Kuran telawot goijjé, aste aste dilor zargói. هدى للناس, nas hoóde kafer, yohud, nasara beggúnore Kuran ibáye hedayot goríbo. Hozorot Umor hoódde, "Ibá to gum gorí cúndor de Kuran, amar to hossé ebu." Hoódde, "No foijjó, maijjós ká tui?" "No foijjó na," boille, "Maf gorí dis." Ar motta foijjé mottor Hozorot Umor hoódde, "Í maáre dormo ibá no kobul gora foribó de." En hoiyóre Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Kuran fúni musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. هدى للناس, Romzan nazil gora foijjé de Kuran ibáre maincóre hedayot goríbolla. Etolla Romzan nazil goijjé kiyá? Romzan macor mazé ze honókiye ekbar subhanallah foribó, 70 bar subhanallah foille zedin suwab, edin suwab dan goríbo. Alhamdulillah. Ze honókiye ek fara Kuran Córif foribó, manúic íba 70 fara forile edin suwab, zibáye foijjé íbar amolnamat dan goríbo. Alhamdulillah. Endilla fozilot ola macor mazé ekbar foille 70 70, dabol dabol suwab, dabol suwab fade íbar mazé Kuran nazil goijjé de, manúic ókkolore hedayot goríbolla. E mac íba nazil goijjé de. هدى للناس, maincóre hedayot goríbo. Romzan mac beci boro mac. Íbar mazé bondar guná maf gorí dibo, dua goille dua kobul goríbo. E zen Allar hañsé sual gore, endilla sual fura goríbo. Bái, mac íbar mazé. Kintu bole tin kisim maincór sual, ruza, hono nomaz, dua, mac íbar mazé kobul no goríbo de hono hor. E manúic íballá Jibrile boddua goijjé, Allar poigambore amin hoiyé. Tin kisim manúic Romzan macor mazé hálak ói zagói. En hoi boddua gorí di Jibrile. Ek din Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mosjide Nobowir mazé kútba foitté uçé, foila tokot uribar cómot, amin. Ama, kintu uggwá hondé poigambor to, nauzubillah min zalik. Rosule ki hoiyé? Amin hoiyé. Dusra tokot mazé theng diye, amin. Tesra tokot mazé theng diye, amin. E hoiyé. Endilla hotá to zibonor mazé no fúnilam, poigambor amin hoiyé de. Hoóde in, yián tui to amin hoó foribo de, holla tokot uribar cómot. Er fore zettót mazé kútba foila ami giyé goi. Poigambor to sáhaba keram ókkole sual gorer, "Ya Rosulullah, Eto bosór onor fisé juma forilam, onor sohbotot tákilam, membarot uribar cómot honodin tui amin no hoó, aijja ká amin hoila? Hoó de amin hoiyí de na, ehón Jibril aiccé de hálate. Ká hoiyé de Jibril ai? Iftari di giyé de na, ar bái, or gori ijjot falla. No, iftari diyé de no. Ki diyé de hoiba na? Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam boddua goijjé de, ze hone kiya Romzan mac lot faiba de, ze hone maiyafua morotfua Romzan mac loi lot fai, nizor guná maf gorí no fare, íba hálak ói zagói. Ó Muhammod, tui amin hoó. En hoi mottor amin hoi de hoó de. Oke gorí félai. Sil mor, sil mari diyé de foigambor. Ze hone kiya Romzan mac lot faiba de, nizor guná maf gorí no faribo, manúic íba hálak ói zagói. En hoiyére añí Muhammodottún amin hoó foijjé de. Ó musolmanor maa boin, balaga maiyafua de morotfua, mobailor bútore gan félai diyé, YouTube channel-ottú MB bori bori gan sódduwa, in félai do goi. Romzan macor ful bafe sóob faito mone hoile, Romzan macor mazé nizor guná maf goitto mone hoile, guná sári diya foribo, guná no gora foribo. Zodi guná gorí gorí feeling zai zai, endilla kiram guná gorí gorí ruza tákile, uwacca táke diya bade kiccú no faiba, zero zero boniba, zero bade kiccú no faiba de. Dutiya lombor tokot uiththé mottor, ó manúic hálak ói zagói, ze manúic nizor bafma dunizon lot faiba de, bafmar hédmot gorí no fare, bafmare razi gorí no fare, manúic íba hálak ói zagói. En hoi mottor añáttun amin hoó foijjé. Ó mare, Romzan mac lot fai ze hone kiya nizor bafma razi gorí no fare, íba hálak ók, hé bafmare razi gora fare. Allah Kuranor mazé formar de, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن." Allah Kuranot formar de, ó banda, tuáñre hókum gorí de, añár ebadotor fore bafma dunizonor hédmot gora foribo. ووصينا الإنسان, insán zatire Allah pake hókum gorer de, بوالديه, maa baf dunizonor babote, insánore hókum gorer de, bafma dunizonor babote, ó insán zati ól, zattú maa baf asé, tarare hédmot gora foribo. Bafma razi óile toi tuáñr ruza nomaz Allah kobul goribo, ruza kobul goribo, nomaz kobul goribo, telawot kobul goribo. Bafmallai ze hone kiya naraz óibo, íbar hono ebadot kobul no óibo, bolki íba foigamboror bodduar mazé dahél ói zaibo. Amin hoiyé de goli zaibo. Musolman bái ókkol, bafma hodin ken boro niyamot. Bágga ki no hoó, morar bággar lói dani ki gora fore? Maa bafor hókum mutabek no solile to nuksanot fori zaibo. Ó musolman bái ókkol, hono endilla goru, sóol, moóic wagera, iín uddán deikkó né, sóore kibábe ador goré de? Keén ador goré? Oinno kiyé zodi sóol óito óile bazo gai gorí asé, leha maitto sá. Eilla ador. Ela insán zati zedún akolbon manúic asé, ítarattú nizor fuaindólla hondilla ador óibo? حملته أمه وهنا على وهن. Maa bafor kiyólla hédmot goitto hoiyé de báiyain? Maa hoó de bái, hostor uore hosto tuáñrallai buk goijjé. No mac no din feba baicce de maa. Basor tora zodi bor óile fuaye berai aní fare, hoó de babattú bor ói aicce fare, berai aní giyói. Endilla bibinno zodi sonor bar, bibinno alu gular bar, folonor bar, dosonor bor óile arek zone berai aní fare otoba felai di fare. Kintu maar feçor mazé ziba bacca korar óiye, iba ek sátolla honikka eri no fare. Etolla maar hédmot gora foribo. Maar age. Dutiya nombor mazé bafore gora foribo. Ó bái, hala sulin fagai félai de cúde haz gorí gorí, matár gam meçit félaiyóre, tuáñlla duk goijjó de, eilla ma bafore duni zone hédmot goríle, toi tuáñr ruza nomaz Allah kobul goríbo. Poigambore formade, ze honókiye Romzan mac ottu bade nizor baf mare razi gorí no fare, manúic íba hálak ói zagói. Ó Allah, Romzan macor mazé bóle bafe fute bóle hána háite boicce. Hon hon, hoitta. Gura táite fuare mas, gusto gín, fuare hábai keñça gín, ma bafe suñsi háito. En gorí hocto gorí faille de fua ek boro ek fut bóli. Hána háite boicce de re, fuar loi baf loi fúañti boicce, fuar loi bou yó ainní. Ehón baf mare eddur ador no lager, bouwore lager de eddur. Bouwore zodi ador no lage, sur gorí guille amar dhon dhon aní telot di hái faitto na. Baf mare ador táite bóli, age baf mare deki tui ye hoito. Hána háite boicce de re bóle, bafe hoó de, "Fut, añár to aijja miçá diyére dud di kela di beci fán. Baf furan amar ger." Hoó de, "Arekka miçá dud aní dese na." Fuaye keén goijjé hoi faro né? Hoó de buijjé, íba hoó de beci hoó de miçá hái hái táke, hoó de hoi, ocánti gorí bóle, añára hañsat zaiyére hoó de háli ziyán kuani bafore bóle ki diyé, aní di. Baf bóle añára suk dunuwai no dekír, átaiye te hána há di. Añára baiyére aní di suk no dekír di bare. Bafe bóle engori loiyére bóle ki gorí diyé, bator maze maki cúnu gorí háite sa. Háli ziyán ki asé din ekka ekka bac ni beci bac hon sa añára? Bout beci bac. Bafe bóle engori loi zaibar cót, ó to inde miçá no, inde hoó de kurar guwor no lage. En hoiye mottor, hoó de tore miçá, miçá bóle hoó de gudi de tore, eto to miçá fara no fure, zojjona maijjé. En hoiye mottor bafe bóle asé mazé sókor faní félai félai hañdi hañdi Allar hañsé foriyad goijjé, "Ó Allah, aijja añdá bóli añí sóke no dekí de tolla, e sókor zuti giyé de fuaindólla duk goitté goitté. Ó Allah, añí sóke no dekí de tolla aijja kurar guwani, añár fuaye miçár zagat mazé aní diyé de, ítattú sók asé bóli, Rabbul Alamin tui añáre zendilla añdá banaiyós, añár fuaró añdá banai féla." En hoi bafe kini gorí dile dile ainné. Ratiya gúngi, bafe gúm zai féle hána no hái. Fuattá uggwá kailula no goré hána háiye na ere debo, fozoror age. Nette mottor fua íba bóle beinna fozot uçí saá de sók dunuwa añdá ói giyé goi. Allahu Akbar. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ó musolmanor juwan ól, duniyar mazé zeilla focá lage goi, baf mar zodi boddua tákile, fuaiba zibonor mazé tuáñgor ói no faribo. Íba poigamboror bodduar mazé tákibo, Jibirilor bodduar mazé tákibo. Íbar hono nomaz, hono ruza Allah kobul no goribo. Eto lombor poigambor hoó de ze maincé niki ma baf lottai bade razi gori no fare, íba hálak ói zagói hoi Jibrile boddua goijjé, añáttu amin hoó goijjé. Hoó de ma bafor dua yián bóle Allah tutole rod no gore, hámaká kobul gori fele yián. Etolla musolman báiyain ól, ruza kobul óibo, endilla ki no hoó, touba nosib óibo de, baf mare razi gora foribo, Allar hañsé touba gora foribo. Hoó de añí baf mare beci hocto di, kintu ma baf duní zon mori giyé goi, añáre maf gori diye né hoó de né? En ói sinta gorile koborostan zai dua goriba baf mar lai. Ono zodi baf mar ziyarot gore baccé sukor faní aiccé de óile, buziba de baf ma duní zonore onore maf gori diye diya. Alhamdulillah. Etolla musolman báiyain ól, aiyédde Romzan yiánor mazé yiánore beci somman gora foribo. Romzan macor ruza tákile goijjí de guná Allah maf gorí diba. Ei hísafe añára zedún musolmanor balega maiyafua así, beggún gunáttu ruki, Allar foroz, ziba Allah foroz goijjé, Romzan Córifor ruza, ónore dóra foribo, toi sóiyi háñti musolman boinno. Noóile eçé hottú, eçé hottú duwa tin dille mottor, añára musolmanor bútore ki no táikkum, sóiyi musolman no bonim. Hétolla musolmanor maa boin ókkol, ruza tákiba, nizor laf óibo. Romzan macor mazé gan wagaira ínottú bad di zikir goríba. Ze honó kiyá bóle uggúa tahlil zofibo. Tahlil íba zofile íbar guná Allah pake maf gorí dibo, alhamdulillah. Honó kiyá murdallá uggúa tahlil zofi diyé dé óile, tahlil íba zal namot zofi diyé, e tahlil íbar zoriya banai Allah bóle murdar kobor azab maf gorí dibo, alhamdulillah. Hás gorí, añára ziín murubbi ókkol asé, murubbi maa boin ókkol asé, ítara beci telawot goríba, zikir goríba, nafila ebadot beci goríba Romzan macor mazé. Hone kiyá ekkán foroz adai goríbo, 70 foroz adai goijjé de din sóab Allah dan goríbo, alhamdulillah. Ar ze hone kiyá Romzan macor mazé ekkán nafila ebadot goríbo, oinno macor mazé foroz adai goillé zedin sóab ó, edin sóab dan goríbo. Alhamdulillah. Ó bái, fozilot ín beggín hásil gorí faribó de, ó maincé faribó, zibá gunáttu basibó. Hóde ruza táki táki bout maiyafuainde gibot goré, baf báiyainde gibot goré. Gibot goríle manúic íba ruzar ful sóab no faibo. Foigambor dorbar duwá maiyafua giyé bóle, "Ya Rasulullah, hóde añáttu beci oran goré ruza báñgi félaito mone hoór." Kiyá? Aziya beci oran goré de. Allar foigambore formádde, "Óttai, gala duwá aní diyé engoriya, hóde ere bumi goró tuáñra." Duní zone bóle bumi gorár di, bumi goijjé mottor duní zonottú ekkán ekkán gustor tukura goijjé. Allahu Akbar. Allar foigambore formádde, "Tuáñra ruzar obostár mazé areggúa boinor gibot goijjó, ze hone kiyá ek báiye arek báiyor gibot goríbo, íba nizor báiyor keñsa gusso háile zeilla guná óibo, héndilla manúic íbattú guná óibo. Keñsa gusso háiye de, héndilla guná óibo." Insánor gusto insáne hái fare na? Jaiz asé na? Nái. Háiye de héndilla guná óibo íbattú. Étolla tuñí gibot goijjó de étolla tuáñttú hóde gustor tukura foijjé. Ze honó uggúa báiye gibot goríbo, ek boine arek boinor, ek báiye arek báiyor, ruzar obostár mazé gibot goríbo, manúic íba ruzar ful sóab no faibo, ful sóab no faibo. Étolla ruzar obostár mazé honíkar bonnai no goijjó, honíkar ki no hoó, endilla gibot no goríbo, toi ruza sóiyi óibo. Ó bái, ruza táke de maincóre bóle cóitane dóra. Ekdin Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bóle nomaz foitto zar mosjidot. Zadde cóitane bóle mosjidor duarot tiyar óiye. "Ei, tui kiyólla tiyar óiyolla?" Hóde, "Añí tiyar dekí de, attú mosjidor mazé tahajjud foitto manúic íbare hóde waswasa dibolla zaite sainni. Kintu hóde duarot uggúa neçi roiye diya, hóde manúic íballa bóle zai no faridde." Hóde, "Íballa kiyá zai no farar?" Hóde, "Íba óilde ruzadar manúic." Íba ki manúic bóle? Ruzadar manúic, zibá niki ecrak, duhár nomaz forer, íbare hóde attú waswasa dibolla zaite saidde, zai no faridde manúic íballa. Íba ruza táikke de manúic, íbar niyacottu zedún niyac foraibo, añí ikká goríle mottor añálla ounor hoila lagai dile zendilla manúic ókkolottú hoctó, endilla hoctó lage. Añálla ounor tara boni zaibo hóde íbar niyac. Ó musolman báiyain, ruzadar maincóre bóle Allah cóitanottu, cóitanor duháttu hefazot rakíbo. Alhamdulillah. Zodi honó ki endilla Romzan macor mazé zodi hafiya goijjé de óile, manúic íbaye kobira guná goijjé, ekkán kobira guná goijjé, Allar foroz no mane. Ekdin de bóle uggúa Yohúdir maiyafua Ukkas bazar, Arob decór mazé bazar goittó giyé, fua uggúa hátot loi. Fua íbar boyos 8 ba 10 bosór kitab lekédde. Saátte fuain bóle, añárar fuaindóre zendilla 10 tikka, 5 tikka de endilla ya. Fuain bóle, duanottú bakgula bóle hás cúru. Baade maye bóle hansa dóijje de, dhas de dui kala duwa sóar di. Zuni banga hongori maijje sóar, hey, beyadob asé. Yián óilde musolmanor ruza táke de mac. Musolman ókkol beggúne ruza dóijje, beggúne uwacca tiracca. Musolmanor uwacca tiracca táki ruza táikke de uwá, ítarar muúntu hoódde tui, tui hondilla biyakkol. Musolmanor ruza táikke de uwá, e ruzadaror muúntu tui hoódde óile musolmanor dil naraz óibo, tui ettór bura ham ká goillí, en hoi dui galot duwa, thas thas suwar maijja, Yahudir maiya hoi. Ó ma, hotodin baade bóle Yahudir maiya hoibattún en báfe ocúk ói giyói de, ze ocúk ónor zoriya íba mori zaito sá. Mori zaitó mazé, seçar mazé fori roiye. Moribar age age bóle, e moutor bisánar mazé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá foribar mottá nai, alhamdulillah. Ó Allah, Pegambor sallallahu alaihi wasallam dorbar diya, Rasulullah, mamala beci kothin óiye. Keén? Indur maiya hoógga zibon bór kucca beng hái baade íbattú kolma nosib óiye. Hotá hoitó no fari. Erfor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sintat foijje, Jibril agi, "Ya Rasulullah, sinta no goijjo. Íbar bana ekkán bala amol asé de." Hoóde, "Ki amol?" Hoóde, "Dinna bazar giyé de re, íbar fúañti fua uggwá táke de. E fua íbaye ruzadaror muúntu uggwá bakgula hárar, íbattú endilla ocánti laiggé, endilla ocánti laiggé. Mani hána hát diyen íbattú gom no lage. En hoile fuare hoó dui galot duwa suwar maijje, suwar maijje de yíanor zoriya Islam dormor lai, suwar maijje de yían Allar nozdikor mazé endilla kobul óiye. Allah pake yíanor zoriya moutor ottór mazé Yahudir maiyafuare kolima nosib goijjé." Alhamdulillah. Amar yían dile bad bari de, ettór duwalo bad bari de. Hoda hak hok duk gori aiccé de. Juwan no aró beci hade. Allahu Akbar. Ó banda, Romzan macor mazé ze honike faní háiba, bát háiba, Allar order no maniba de no, kiyamotor maçor mazé gile Allar samne kengori muk deháiba. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجنة ثمانية أبواب. Jonnotor mazé bóle anctowan dorwaza asé. Howan dorwaza jonnotor? Anctowan. فيها باب يسمى الريان. Ere bútor ekkán dorwazar nam óilde Rayyan. Ki nam? Rayyan. Jonnotor anctowan dorwazar bútore ekkánor nam Rayyan. لا يدخله, ente honókiya dahél no óibo, إلا الصائمون, mogor ruzadar dahél ói faribó. Alhamdulillah. Zedún Allar banda ar bandiye ruza dóribo, e ziyán niki Rayyan dorwaza asé, yíane bóle dhakibo, "Ó ruzadar ól, añár intu aiyó, añár intu aiyó, añár intu dahél ói faribá." Dorwaza yían hoto óibo? بين السماء والأرض. Asman edde zomin zeddúr tafawut, hettór dhoóñr óibo. Alhamdulillah. Jannat hoto óibo? Beci hoto óibo, bála lage. Zettór banaiyé, zettór óibo. Etolla musolman báiyain ól, ruza tákiba, Rayyan dorwaza bái jannator mazé zai faribá. Ruza no tákiba, zobde Rayyan dorwazar ikká saiba. Kiyamotor maçor mazé zai nomaz no foille, ruza no rakile, bála ibadot no gorile, háilla billa kiyamotor maçor mazé Ferun, Haman, Ubay ibne Khalaf, ítarar fúañti jahannamot za foribo, zodi nomaz Allar ibadot no goille. Ó Allah, hás gorí ya Romzan aiyér de no ya. Manúic tonir mazé dola maijjé mone dibi. Ei, giya iftarottú aile hoto guccá guccí goré de. Añára háza no de sura, iftar ile hára hári di félaibo de. Ín no goijjó. Romzan mac yián bóle soboror mac, Romzan yián bóle ibadotor mac, Romzan yián bóle isar muhábbot goré de mac. Ze honókiya uggúa ruza táikke de báiyoré, uggúa ruza táikke de bóinoré, maiyafuainde maiyafuaindóre, morotfuainde morotfuaindóre iftari goráibo, من فطر صائما, ze honó uggúa báiye arek báiyore iftari goráibo, íbaye ruza táki zedin sóob faibo, faní hábai de íbaye edin sóob faibo. Alhamdulillah, yá tal dawar gala honnán de ekzon ki sai, age yián sai de. Kalle diyan tinna dhalilo, sona. Ni bóle ekkán giya goró de. Dawar gala honnán saibo bade, bóle ekkán diyan dhali to ekkán gorí di félaibo de. Bas gorí félaibo. Ella no. Nize no hái ar zone hába de mac íba. Tóile musolman báiyain ól, honókiya zodi endilla ek bái arek báiyore ki goráiye de óile, iftari goráile, iftari mani fet bóri hána hábon nái, iftari mani kukor botol aní don nái. One zodi ek galas faní hábaiyo, ek dhuk faní hábaiyo, ek dhuk faní hábai dine din diya ruza tákiyore, ek dhuk faní hábai duwa íba zedin sóob faiye, one yó edin sóob faiba. Hóde íbattú dibo de holla, íbattú no, Allar hózinattú dibo de. Allahu Akbar. Etolla musolman báiyain ól, Romzan macot zeto faro eto bála amol goriba. Maiyafuaindotte hom bokkó bóle dui hótom Kuran Córif foron sunnot. Kiyá ítara to honá hom no de tolla. En maiyafuain asé de, Romzan mac aile honá hom no goré, cúde telawot goré de. Mesal, añár ma aijjó hayat asé. Añár ma tará Romzan mac aibó loti hono giya tarif gorí de no, aibó loti, er honá hom no goríba. E telawote, telawot, telawote, telawot, homot 8, 10 hótom goríbo de. Bura manúic asé. Ein goré de bana, ar honá ham no goré. Yar maiyafuain ki yar uore din, na din di manúic Kuran no hái, hoitte hottú aibo, suk tuk giya saite saite, YouTube-or gan wagera saite suk buli giyé, Kuran dehá no zar, sosma dile no deké ra. Allah, Allah, Allah. Ya, moktob mazé dui tin hótom Kuran Córif foijjé de, uandilla morotfuainde Kuran forai félaiye de. Musolman báiyain ól, zeto faro eto telawot goriba, kolob saf óibo. Ei Kuran telawot goille manúic íbare Kurane hedayot goribo. Ei zano musolman báiyain ól, guná sári do, guná sári do. Zeto din foijjonto añára gunáre sári no di, eto din añára monzile moksodot zai no faijjum. Allah pake añára onorare endilla ki no hoó, monzile moksodor mazé foóñsai dibo de, Allar hukum, Rosulor torika motin solile. وسارعوا إلى مغفرة. Allah formadde ki, tuáñra duro, ze Allah tabarak wa taala formadde en zagar torof duro, ze zagar torof durile, borile, zaile, Allah pake Allar bandar guná maf gori dibo. Ella zagar torof zo, hore zo, mosjidot zaire namaz fori fori Allar hañse dua mago. Tobligi sátir fúañti somoi háro, madrasar alemor fúañti boitók goró, ibar fúañti tákiba nomaz kaza no óibo, amiror fúañti tákiba nomaz kaza no óibo, héndilla ki no hoó, hefzohánar háfez sábor fúañti tákiba, bála amol gorí faribá, inor fúañti tákiba, alemor fúañti tákile, háfezor fúañti tákile, amiror fúañti tákile, Allah tuáñr ebadot sai, tuáñr amol saiyóre goijjé de guná maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Yar ma boin ka talimot zaite hote khel hona to badi. Asar to hote tengo deri roiya. Hote ki gastric-or osuk tosuk khai giye de. Hé, ho. In fundo no hote. Talimot somo háraite no sa, somo ore háraibo. Zere NGO-r meeting wagaira asé, ere uggwá bom loi kelabe dile, hote no dile no dogbe, in fona hote daratte. Zaga inor mazé somo háraibolla musolmanor ma boin toiyar, Ze zagar mazé gile Allah kúci, Rosul kúci óibo, goijjé de guná maf gorí dibo, zaga inor mazé zaibolla nizor maa boin toiyar no. Endilla toiyar no de, bála amol ekká ruzu no de maincé, ebadot goríle, telawot goríle, namaz, endilla namaz foríle, mukammal bábe honodin Allah kobul no goríbo. Age dini hamore muhabbot gora foribo. Dini hamore muhabbot goródde óile, zellai niki muhabbot foribo, e zaga inor mazé hocto óile, hoctore hoctor dol no laibo. گلستاں جہاں میں پھول بھی اور کانٹ بھی، مگر جو گل کے جویا انہیں کیا خار کا کھٹکا۔ Allah Arefin formadde, zattú niki bái fúlor zorurot óiye, kúcbu fúl, hoinnar fúl, fúlor zattú niki zorurot óiye, ibá zodi keñça fúçile yó, hámaka fúlor zorurot óile, keñça fúçile yó, keñça fúçte fán no laibo. Engori taribo de, hode, zaibi, engori zaibi. Allar banda zedún sóhi banda, Allar dor tokwa hásil gorí banda asé, sóhi mumin banda asé, e Allar banda óne, Allar bandi óne, Allar hamor mazé zeto hocto óibo, eto Allar bandattú gom laibo. Poigambor ekka ekka hocto óile beci bái hon sai? Hozrot Belal Habshi rodiyallahu taala anhure goromor thaim mazé neçai ittorat balut, eçe cúrgula tuli dito, en bábe hocto faito, zeto hocto dito, eto moza lagito, Allar nam eto beci dórito. Ahad, ahad, Allahu wahidun, Allahu wahidun. Zeto hocto der, eto Allare dhaker, zeto hocto der, eto Allare dhaker. Islam dormo mani, Islam dormo hocto tákibo, ze manúic hoctore buk goribo, hoctore sói faribo, manúic íba kamiyab óibo. Elóm moitte ekka ekka hocto no, beci hocto. Kiyá? Añára foran zomanar mazé bettiri leçá accíl. Ó Allah, ontu asorottú mazé hána háile 11ta yamata zagiri zaidi ere hána inte de 12ta bazi zabi. Fere mata hoilla matibo hon lage. Endilla hocto inore ze honikka buk goribo, sóibo, manúic íba 12 bosór elóm foille toi Allah kamiyab goribo. Hote no fari, mone hoó tin sair jomot fori beci beha hote. Ere torkib morkib edin no gora hote ki ki hote hozur tora. No faijjum. En hoite to no faijjum hoi agire nakamiyab óibo. No edor no udor ói zabi. Ó musolman, Allar uore iman anile namaz fora foribo, ruza raka foribo, haj gora foribo, sodka diya foribo, bái bái bana foribo, maiya manúic forda gora foribo, thaime thaime Kuran telawot gora foribo. Musolmanor dairar bútore beggín tákile hocto aile hoctore buk gora foribo, toi manúic un kamiyab óibo. Rosulore keén hocto diye te, sóidat gile mottor unos zul ani tuli di. In beggínore zettór mazé buk goijjé, Poigambor sallallahu alaihi wasallam duniyattún tamam 1,24,000 poigamborottún neta boni duniyattú giyé. Alhamdulillah. Ó Allah, keén hocto fai Islam dormor lai. Musolman bái bondú ol, din dor hoiyóre 14 gonta, 12 gonta, 13 gonta hoi ruza no tákiba. Tuáñr duc tuñí nize baré, tuáñr gunárit tuñí foriba. Hono manúic ruza táke dun, mori giyé de ruza loi, en itihasot fúinno na? Óba ruza tákibo de manúic eto mori giyé de, en fúinno na? Nai. Añára ruza zeto táki eto boli zai, eto hoccas boccas zai na. Zeto ekhelas sáte ruza dóriba, uzur tara sai na, "Huzur, tui ruza táke de bolor ká?" Hoto na bolen na bera, ekhelas sáte táki de tolla ari. Uzur tara ruza tákile ekkini aram gori dine dinte telawot, dine dinte telawot. Bazar zar zikir gor, zikir gor bútore bútore. Ze Allar bondaye ruza táki zikir azkarot tákibo, manúic íba dinettú dine íba tottoza óibo, imani nur bair óibo, iman nur somki óibo. Ruza táki manúic no more. In beggín zodi buk gori faijjó de óile, hocto yíanore Iftarir thaimor mazé bóle ze hone keéngori dua goríbo, ze hone dua goríbo, Allah bóle dua yián fotafot kobul goríbo. Alhamdulillah, iftaror somot dua gorá, yián Allah rod no goré. Ei hísabe musolman báiyain ól, Arkanor zominor mazé añárattú zodi zaito mone hoó de óile, Romzan macóre kodor gorá foribó. Romzan macór mazé ebadot gorí gorí Arkanor decót zaibálla Allattú maga foribó. Mujahedor zedin añárattún modot lager, endilla AK-47 zedin sizor modot lager, in beggín Allar ebadot goríle, Allar hókum falon goríle, Allah gaibottú muhaiya gorí dibo. Jihadot zaite iman laibo. Jihadot zaite ki no hoó? Ruza dóitto iman laibo, nomaz foitto iman laibo, sodka goitto iman laibo, hoj goitto iman laibo. Endilla ki no hoó? Jihador moidanot zai mujahed bonito iman laibo. Iman sára mujahed boni no fare. Mujahed imandar bonite nomaz laibo, ruza lagibo, balair hókum buraittú gorá foribo, toi mujahed bonibo. Mujahed háre hoó? Zibáye nizor nofs loi jihad gore, íba mujahed. Nofse saádde hána háibolla no hás, ek mac ruza dóra foribo, ek mac zodi ruza dórile, íba sóhi mujahed bonibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkare azad goijjé de Romzan Córifor 10 tarikot Mokkat góli goi. Buhárir mazé asé. Góli 10 din fotá gorí félaiye, alhamdulillah. Ruza 20 ze tarikot óiye, e tarikot Mokkar sórzomin guñáre azad gorí félaiye. Ruzar obostát goijjé de náki gair ruzar obostát goijjé de? Romzanor mazé ruza táki. Etolla musolman báiyain ól, añára onora zedún así báiyain, aiyédde Romzan macóre beci kodor zani gorá foribo. Incállah, no faijjum de? Kuran telawot goríyum, tosbih goríyum, tahalil goríyum, balair hókum buraittú ruka goríyum, endilla ki no hoó, duane dane sokka kélat diya, iínottú basi tákiyum, ó báiyain, Romzan mainno na, iín ekká no goijjó na. Hoóde din furai de, ken goijjó, búk lagé. Marle mare din furai de bóle. Din fura sóna gunzai, gunza, noóile tosbih gor, ere din no fura. Hoóde belti ói táke din goille, bel bolti ói táke din goille, hé, belti ói táke de, nauzubillah min zalik. Etolla musolman báiyain ól, iínottú hefazot tákiba. Ó juwan báiyain ól, juwan yián ek hálotor mazé no tákibo, zargói de íba, zargói de roibar, sombar aiyé de hélla aiyér, roibar íba, juwan hálot roibar íba, zibonor mazé luwal no faiba. Tui ebadot goilleó zaiboi, no goilleó zaiboi, ruza tákileó zaiboi, no tákileó zaiboi, nomaz foilleó zaiboi, no foilleó zaiboi, endilla ki no hoó, balair hókum goilleó zaiboi, no goilleó zaiboi, tui nomaz foille tuáñr faida, no foille tuáñr guná. Etolla musolman bái bondú ól, Allahu tabaraka wa taala añára musolman báiyain zedún así, beggúnore nizor maa bafor hédmot goríbolla, ar Romzan mac aiyé de yíanore kodor zani gorí faribólla, Allah pak añára beggúnore toufik enayat gorouk. Ar zedún añára maa boin ókkol así, beggún, ó maa boin ókkol, aiyédde mac yián beci mubarek mac, yíanor mazé sóabore bec bec goríbolla cesta goríba, córiyotor forda mutabek soliba, age maitto de dhoóñr dhoóñr gorí, endilla ki no hoó, efarot matile ofarot fúna zar, efarot matile ofarot fúna zar. Ehón mai morot fuainor mogi, hoóde ki óilo? Góror mazé tuáñr hotá no sole, hotá no sole diya, ya? No sole diri. Ehón buzí faijjó de hoó. Kiyá hoibar na, ere aiyóre añárar maa boin ókkol endilla borbad giyé de. Hondilla borbad giyé hoile cúru asé céc nai. Etolla añárar maa boin zun asé, fordar bútore tákibolla cesta goríyo. Hás gorí fordar bútore táki ze maiyafuaye ruza dóribo, e ruza íba íbar faida dibo. Zedin age goijjé de guná asé, Allah guná beggín maf gorí dibo, alhamdulillah. Ei hísabe añárar maa boin zun asé, fordar sáte soliyum, ruza táile no óibo matta, nizor cámir etaat gorá foribo. Cámir etaat goille matta tuáñr ruza, tuáñr nomaz, tarabir nomaz, beggín Allah pake kobul goribo. Ei hísabe añára zedún maa boin así, beggún ki goríyo? Nizor fuaindóre 7 bosóror mazé nomazor hókum goitté hoiyé, 10 bosór óile mani mani foraite hoiyé. 7 bosór zodi fua uggwá dhoóñr zamikká óiye, íbar ekka ekka fuaintá hána hábaiyóre ruzar adot goitté hoiyé. Kiyá íba dhoóñr óile matta ruza tákite no saibo. Yar bade ekka ekka adot goró. Yar ain goitté no fua laido zaibi. Deri ói giyé, sámne deri ruza no dóribo, ótolla adot gorá foribó. Allah añára beggúnore za hotá hoilam, ín mutabek amol gorí, Allah tabaraka wa taala dorot gorí gorí hañdi hañdi dua mage de, "Ó Allah, añí óitar nam juan accílam, ite ódde thaim mazé añáttun 39 fuan, fuaye eto motta loi kusali goijjé de, eçé gottúre sinda marer, eçé gottúre kultul goijjár. Honodin nizor fuare añí dor gorí uggwá suar no mari, aijja fua ibá juan ói mottorare itar faida goitté saidde zagar mazé, te zibá iddo sar ibár mazé faida no óibo." Yián buzidde somot fuaye nizor bouwor hotá dóri, beçiendor hotá dóri, Rabbul Alamin añáre gucá maijjé de no, añár dil fari giyé goi. Ó Allah, ze áte gucá maijjé, hát yián ekká lula gorí fela. En hoi dua maigge mottor gar agagura lula banai felaiyé. Allahu Akbar, nauzubillah. Ó bái, fua ibá foijjonto en gorí boiddo dóri sar, en gorí dabai gorí sar, aij foijjonto lamba ciyar mazé, aij foijjonto neçar mazé foijjá asé. Ó Allah, musolmanor juwan ól, zetodin tuáñlla baf ma naraz óibo, etodin tuñí foicá hamailé, foicá inor mazé honodin borkot no óibo. Tuñí nomaz foillé nomaz kobul no óibo, ruza dóille ruza kobul no goríbo. Zodi baf ma naraz óile, baf mare gucá maijjó de tuñí zibon loi ator ói giyé goi de. Fuainde sai sai gorot fasi dibo Allah, baf ma tara hoti giyane goijjó ma. Biyadobi no goijjó. Etolla baf mare kengóri suk tuli saiba, Allah sukun háni loibo. Allahu tabaraka wa taala añára zedún ma bafor naformani gorí fuain así, beggúne baf mar hédmot gorí faribálla Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah, no faribá ze? Ma bafor hédmot goijjó báiyain. Ruza edde somot mazé baf mar dua loiba. Ama Allahke dua goris. Añára nize bazar ama Allahke dua goris, cúdu biyaram no óibolla. En hoi baf mare dua magat diyo. Ocúk no óibo. Alhamdulillah, añáttu aijjó hono ocúk no, baf ma dua gore de bóle. Allah, añár fuare ocúk no dis, ocúk no dis. Ma bafor cikissá goriba de, baf mar zubanot dua loi. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore hás gorí za hotá hoilam, ek lombor hotá nama, ek lombor mazé aiyédde Romzan mac ibá, Romzan macor kodor goriba, goijjé de gunáttú toba saiba, baf ma tákile baf mar hédmot goriba, no tákile baf ma mori giyé de ziyarot goriba. Incállah, no fariba? Ar añárar fordar bútore zedún ma boin así, beggún fordar sáñte soliba. Allah pak tabaraka wa taala añára onora beggúnore za hotá hoilam, hoiyaré hoiya no banai, fúnaiyaré fúnaiya no